Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Агәҭыха». Хәлыбзиа. Аԥснытәи аҳәырԥсаррақәа ҳтәыла атерриториа 10 процентк ааныркылоит. Аҳәырԥсаррақәа милаҭ беиароуп. Иахьазы ҳтәылаҿы иҟоуп аҳәырԥсаррақәа ҩба: Ԥсҳәы Гәымсҭатәи, Пицунда Мысратәи, иара убас амилаҭтә парк Риҵатәи. Иара сынтәа 20 шықәса ахыҵуеит. Аҭоурых маҷк ҳазхьаԥшуазар, 1930 шықәсазы иаԥҵан Риҵатәи аҳәырԥсарра. Уи ашьаҭала, 1996 шықәса рзы Владислав Арӡынба иқәҵарала иаԥҵан Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк. Ари апарк даара ибеиоуп афлореи афаунеи рыла, ирацәоуп ашәҟәы ҟаԥшь иҭагалатәуи ихьчатәуи. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишеилышәкааз еиԥш, уахатәи ҳтема зкуп Риҵатәи амилаҭтә парк. Ҳастудиа исасцәаны иаҭоуп Риҵатәи амилаҭтә парк аиҳабы, аҵарадырразы лхаҭыԥуаҩ Инга Ҭаниаԥҳа, Аԥсны аекологиатә институт аиҳабы Роман Ҭбар, Аԥснытәи ашәарыцаҩцәа реилазаара аиҳабы Ҳаџьараҭ Кәыҵниа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа. Раԥхьатәи азҵаара, Роман Саид-иԥа, шәара шәахь исырхоит. Нас, иахьынӡаздыруала, Риҵатәи амилаҭтә парк иаҵанакуа аҵиаақәа, аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, ашәҟәы ҟаԥшь иҭагалатәу рацәоуп, ихьчатәу рацәоуп, нас, зыхкы маҷу адунеи ианыӡаауа. Убри атәы шәалацәажәар сҭахуп иааркьаҿны, нас абри ашәҟәы ҟаԥшь ианыларц азы иарбан процедуроу иаҭаху убарҭ рыхьчараз? Иара амилаҭтә парк анеиҿаҳкаауаз сара уа салахәын, иара аҳәаақәа убас ахсаалаҿы иарбан, иаҳараӡак ибеиоу аҭыԥқәа, абеиара уахәаԥшуазар, аԥсабара аганахьала абеиара аҭыԥқәа алхны еиҿкаан амилаҭтә парк. Иара Риҵатәи аҳәырԥсарра иамаз аҳәаа хынтә иаҳраҳкт, иаҳардут абри иаҵанакуаз аҭыԥ. Избан акәзар, ари аҭыԥ аҿы иара ахьӡаҿгьы иунарбоит Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк. Реликттә милаҭтә парк захьӡу ареликтқәа рацәоуп азыҳәан уи ахьӡ аҿы иаанахәеит. Уи ареликт ахкыс ус уахәаԥшуазар, иаанагоит анкьа, агеологиатә анкьа иҟаз ахкқәа иаанханы даҽаџьара иҟам, убра иамоуп иара. Иаҳҳәап, аҵиаақәа урылацәажәозар, 100 инреиҳаны амилаҭтә парк ада уаҳа џьарагьы иумбо, иуԥыхьамшәо аҵиаақәа амоуп. Џьаргьы ҳтәылаҿы ноума, ма адунеи? Мап, адунеи аҿы. Избан акәзар, ҵиаақәак убас ихәҷны аҭыԥ ааныркылоит амилаҭтә парк аҿы. Уи 9-10 квадрат метр иаҵанакуа аҭыԥ ауп, уаҳа џьарагьы адунеи аҿы уаҳа уашьҭаларгьы иубом, избан акәзар, иара ҷыдала убра иамоуп, даҽа џьарагьы иубаӡом. Ус, убасгьы аԥстәқәа, нас, убри зегьы аргументс иҟаҵаны, амилаҭтә парк еиҿкаан. Иара иахьа даҽакала уахәаԥшуазар, сасцәақәак ҳанаҳзаалак пату зқәаҳҵо, ибаҳго, амилаҭтә парк аҿы иаҳгоит. Избан акәзар, ари ҳа ҳзыҳәан беиароуп, ари даҽакала иуҳәозар, визитная карточка страны, ҳазынтәык ҳалаҽхәоит ари аԥшӡара иамоу, иара ус егьаанхароуп, ахьчарагьы аҭахуп. Даҽакала уахәаԥшуазар, убри зегьы иара иамоу иҭҵаатәуп, убри иҭҵааны ашәҟәы ҟаԥшь иҭагалатәуп. Избан акәзар, ашәҟәы ҟаԥшь атәы ҳалацәажәоижьҭеи акраҵоит, аха иара аиҿкаара даара имариам. Имариам, избан акәзар, ари ахкқәа убри иҭоугало ашәҟәы ҟаԥшь аҿы зны иҭҵаатәуп, имаҷу, ирацәоу, атенденциақәа ирымоу, имаҷхо, изҳауо, уи зегьы еилкаатәуп, уи ашьҭахь ауп инҭоугыло. Уи амацарагьы иара даҽа проблемакгьы амоуп убри ашәҟәы ҟаԥшь. Иҭоугыло зегьы ԥсышәала еиҭагатәуп ахьӡқәа зегьы. Ани ахьӡ амацарагьы еиҭагара, уигьы мариам, аха даҽа проблемак амоуп. Уи апроблема, иҭоугыло асистематикала еиҿказароуп. Избан акәзар, уи ахьӡ амацара акәӡам, ауаҩы ихьӡ ижәла шыҟоу еиԥш, убас асистематикаҿы дусхк иҟоу зегьы аҭыԥ амоуп азы, убри зегьы еиҿкааны ԥсышәала иҟаҵатәуп. Ӡәыр инапы алакума, нас, абри аус ду? Ну, уи гәыԥк еиҿаҳкаан ҳалагеижьҭеи акрыҵоит, аха нас ҳаангылт, нас еиҭарак ҳалаган, еиҭарак ҳаангылт, аха зегь акоуп, ари аус нагӡатәуп. Ари аус, иаҳҳәап, ари аӡәи ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ринициативала еиҿукаауа ус акәӡам, ари программас иҟаҵатәуп, ҳәынҭқар программас иацныҟәап, ишахәҭоу еиԥш, даҽакала уи, иаҳҳәап, аинициатива аӡәы-ҩыџьа ртәала иузеиҿкааӡом. Иуҳәар алшома ариҵатәи аҳәырԥсарра хықәкыла, егьырҭ ҳәырԥсаррақәа Аԥсны иҳамоу раасҭа иаҳа ибеиоуп ҳәа? Ус уҳәар ауама? Уи ус уҳәар ҟалаӡом, избан акәзар, иаҳҳәап, Пицунда, Мысра аҳәырԥсарра, уи ҽакуп. Уи аҟәара аҿаҟәа инаркны абри ареликтқәа, абри ледниковый период иацәынхақәаз иаанханы иҟоуп убра, амшын иахьазааигәоу. Уи иара атәала даара ибеиоуп, дара, иара уа иҟоу аԥстәқәа ракәзаат, аҵиаақәа ракәзаат, даҽаџьара иубаӡом, даҽаџьара иуԥыхьашәаӡом. Ԥсҳәы Гәымсҭа аҳәырԥсарра, уи иара атәала абеиара амоуп. Насгьы моментк ыҟоуп абри аҳәырԥсарреи амилаҭ паркқәеи, азакәанала акәзаап, иара афункциала акәзаат, зынӡаск еиԥшым аԥсабара ахьчара ҭыԥқәа, ус иуҳәозар. Нас ҳарҭ ус ҳашьцылан ҳауп, аҳәырԥсарра ҳҳәоит, уи алитератураҿы иаанахәахьеит егьи атермин, аҳәырԥсарра урысшәала иҭоугозар заповедник. Ажәларбжьаратә терминологиала strict reserve, уи иаанаго акоуп. Ари атерриториаҿы уск ҟауҵар ҟалаӡом, изакәызаалакгьы. Уҭалар ҟалаӡом, ушәарацар ҟалаӡом, арахә ҳәра ҟалаӡом, изакәызаалакгьы. Амилаҭ парк уи ҽакала еиҿкаауп, уа афункционал зонақәа алырхуеит, аҳәырԥсарра зона ыҟоуп, акы ахыҟоуҵар ҟамло, уи адагьы азонақәа ыҟоуп, атурист дахьудукыло. Анхамҩатә усурақәагьы мҩаԥугар алшоит. Амала убарҭ имҩаԥуго аусқәа зегьы иара амилаҭ парк иадҳәалазароуп, иара афункциақәа иадҳәалазароуп. Баша даҽа усқәа ҟауҵо иҟалаӡом. Иаҳҳәап, арахә рыхьчозаргьы амилаҭ парк аҿы, убри иадҳәалазароуп изыдҳәалоу, абри анкьа иҳамаз атрадициақәа, арахә ашьхаҟа ихкарцоз, арахә ирыцыз ахьчацәа рхы шымҩаԥыргоз, инаангыло, ихаангылақәоз аҭыԥқәа рҿы рхы иадырхәоз амаругақәагьы, убри зегьы реиқәырхара, аҭоурых иҳамаз, атрадициақәа иҳамаз, избан акәзар, ари ҷыдала иалху традициақәоуп, убри ахьчара азыҳәан убри амилаҭ парк иацныҟәо. Иҭабуп, Инга Уасил-иԥҳа, сынтәа нас ак хасмыхьуазар, Риҵатәи амилаҭ парк аҳәынҭқарратә биуџьет, сынтәа сҳәо, 2015 шықәса рзы иаланагалеит 194 миллион мааҭ. Убарҭ аԥарақәа рҟынтәи Гәдоуҭа араион арҿиаразы иазоужьын 83 миллион мааҭ. Нас ари егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иаҳгозар, акырӡа еиҳаны аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалеит аԥара апарк аҟынтәи. Абра еилыскаарц исҭаху, абри амилаҭтә парк злабеиоу аресурсқәа зегьы-зегьы ахархәара рымазма сынтәа, мамзаргьы иҟоума макьана ахархәара змам абеиарақәа? Иҵегьы абри аҳәынҭқарратә биуџьет иаланагалаз аԥара иҵегь иацлартә, уи ауп сыззааиуа. Еилыскааит шәызҵаара. Аԥхьа иацсҵар сҭахын Роман Саид-иԥа ииҳәаз ашәҟәы ҟаԥшь аҩразы. Риҵа амилаҭ парк аҟны аус руеит аҵарадырҩцәа, анаука аганахьала иҭызҵаауа иахьатәи аҭагылазаашьа, аҵиаақәа имаҷӡаны иаанхаз, аҭыԥқәа ихаанхаз шаҟа ыҟоу, ианыҳԥхьаӡогьы ыҟоуп. Убас иаҳҳәаратәы иҟалеит, иҿыцу аҵиақәагьы ҳԥшаахьеит абри ҩышықәса рыҩныҵҟала. Аԥаса ирзымдыруаз ала. Аԥаса ирзымдыруаз ала. Убри, нас, аилахәырақәа ахьыҟоу есымша иҳаԥхьоит, ҳарҭгьы иҟаҳҵо аҭҵаара аганахьала ҳарҭ ҳхы алаҳархәоит. Риҵа милаҭ парк иара аиҿкаара хықәкыс иаман ауаа Аԥсны иқәынхо, абри абеиара даргьы ирыхәо, аус убас еиҿкааны иҟаҵазар, атуризм еиҿкааны имҩаԥаҳго убраҟа. Избан акәзар, Роман Саид-иԥа изиҳәаз еиԥш, аҳәырԥсарас иаанхазҭгьы, уи аҭыԥ аҿы узымнеиуа иҟалон. Уажәтәи аамҭа иаартуп ашәқәа атуризм аганахьала. Уи еилкаауп, нас, ахықәкыс аусуразы ирымаз. Хықәкыс. Иҟоуп аобиектқәа, аӡиасқәа, аӡҭачқәа, убарҭ атуристцәа неирацы ирбаразы. Макьана иахьымнеиц, иахьымнеицгьы ыҟоуп, аха ихьымнеиц абри заповедная территориа ҳәа зырҳәо аҿы, уа экологический, аекологиа туризм уацныҟәароуп. Уигьы уара ишуҭаху унеирны уазнеир иашаӡам. Иашаӡам, аԥҟарақәа изырҳәо ала уацныҟәароуп. Еилкаауп, нас, ара амилаҭтә парк ҳаналацәажәо, уи аҭагылазаашьа, апроблемақәа, аперспективақәа, сара, нас, ахшыҩзышьҭра азызур сҭахуп даҽа зҵааракгьы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳауаажәлар рҟны еиуеиԥшым ацәажәарақәа цәырызгаз азҵаара. Зыӡбахә сымоу уажәааигәа амилаҭтә парк аиҳабыреи ашәарыцаҩцәеи рыбжьара иҟалаз аимак ауп. Убри атәы шәалацәажәар сҭахын, Инга, иааркьаҿны, изыхҟьаз убри аимак. Нас ара ашәарыцаҩцәа реиҳабы дыҟоуп, уигьы ажәа иаҳҭар сҭахуп. Аимакра иҟамлар ахәҭан, доусы убра инеиуа еиликаар ихәҭоуп, Роман Саид-иԥа изиҳәаз еиԥш, ари аҭыԥқәа рҿы иҟалаӡом ашәарыцара. Ари аҭыԥқәа рҿы ибжьысны ицаны, даҽа ҭыԥқәак рҿы ҳцоит ҳәа ҳәаны, уигьы азакәан изаҳәо ала иашаӡам. Иашаӡам рнеишьа уа. Ашәарыцаҩцәа гәыԥҩык амилаҭтә парк аиҳабыра рахь инеит, аҳәара ҟарҵеит, нас, апарк атерриториаҟны ашәарыцаразы, усоума? Аԥхьа ирҳәоз, изыжәымуеи ашәарыцара. Нас ус рҳәеит, изыжәымуеи амҩақәа рыла ҳныҟәарц, уи аамышьҭахь еихаҳҭаху аҭыԥқәа рҿы ҳнеирц. Аха иаҳҳәар ҳҭахуп, убри дара аҭыԥқәа ҳнеиуеит ҳәа ахырҳәо, абжәы асы шьҭоуп, уанӡа амашьына цаӡом. Уи адагьы, ашәарыцара, ашәарыцаҩцәа дара рхаҭала еиԥшӡам. Аӡәы сшәарацоит иҳәоит, сыбжьысны сцоит иҳәоит, аха даҽакала рхы мҩаԥыргоит. Еихсуеит еиҿаҳкааз аҭыԥқәа атуристцәа рзы, иаҳҳәап, нас, аԥхасҭа ҟарҵоит. Убри аҟынтә иҩаргылан аҩныхьчацәа рзы ҩнык ргылан, ашлагбаумқәа ргылан, нас шықәсык аахижьҭеи аҳәара ҳаҿын, арежим рӷәӷәахоит, избан акәзар, иҟалаӡом ас ара ашәарацара, убри аҟынтә агәаанамгарақәа рызцәырҵит, ирҳәаз аҭак ироуз убри иоуп, ҳарҭ ҳацныҟәоит ҳара ҳположение изыҳәо еиԥш, азаконқәа изырҳәо. Дара уа рыҟазаара абџьар рыманы, алақәа рыманы иҟалаӡом, ииашаӡам. Ара ҳастудиаҿы дыҟоуп Аԥснытәи ашәарыцаҩцәа реилазаара аиҳабы Ҳаџьараҭ Кәыҵниа. Шәара ихышәҳәаауеи ари азҵаара? Ашәарыцаҩцәа рыхьӡала сцәажәар сҭахуп. Ашәарыцаҩцәа ирҳәаз аицәажәара ҳаман. Урҭ хықәкыс ирымоу зегьы еилыркаауеит, аҳәарԥсарра Риҵатәи ашәарыцаратәы шамоу ала. Уа аҷкәынцәа бзиақәа ыҟоуп, аибашьцәа ыҟоуп, Аԥсны зыхьчоз абџьар кны, урҭ ргәаанагарагь ҳазымӡырҩыр ииашаӡам ҳәа исыԥхьаӡоуп. Урҭ ирҳәо, ҳара Риҵатәи аҳәарԥсарра аҟны ашәарыцара ҳҭахӡам, еилаҳкаауеит, ҳаԥсаԥара, ҳаԥсадгьыл бзиа ҳбоит, абиуџьет аҟны аԥара шнанаго зегьы еилаҳкаауеит, ҳара иаҳҭаху амҩа убри ибжьысны иманшәалоуп иара, убра иҟоуп Черкесстәи Полиана ҳәа ҭыԥк, убри абжак аҳәарԥсарра иадыԥхьаӡалоуп, егьи азбжак ушәарыцартә ҟалоит. Убрахь нас даҽаџьара Альпийские луга ҳәа изышьҭоу ацәҳәырахь, убрахьгьы ицарц аҳәара ҟарҵоит убри аҩыза. Аха амилаҭтә парк иалсны имцар уаҳа даҽа мҩак ыҟаӡами? Даҽа мҩақәакгьы ыҟоуп, аха уажәтәи аамҭазы ақалақь аҟны инхо ашәарыцаҩ алшара имаӡам аҽы ныҟәигарц, зегьы ирылшаӡом уи. Изыманшәалоуп машьынала дцарц. Ҳабдуцәа ишышәарыцаз иаҳа еиӷьгәышьан, еилаҳкаауеит, ҽылоуп ашәарыцара иаҳагьы ишахәҭоу, ишеиӷьу, аха уажә зегьы аӡәы аамҭа имоуп, аӡәы имам. Аԥҟара еилазгақәо иҟоуп, ҳәарада, аҷкәынцәа урҭ иахьырхәтәуп. Насгьы даҽа ҳалацәажәон аамҭа, иақәшаҳаҭуп, аамҭагь уаанӡа еилазгоз дыҟан, аамҭа ианауа ашәарыцара. Цәыббра 1 инаркны ажьырныҳәа 10-нӡоуп ианыҟоу. Уи ҳаицәажәан, иақәшаҳаҭхеит, аԥҟара еилаҳгаӡом ҳәа рҳәеит. Аха урҭгьы зегьы ишыҟарымҵо ҳдыргәышьоит. Нас уи шәарагьы еилышәкаауеит, ашәарыцаҩцәа зегьы ламыс цқьала, ԥсы цқьала ари рус ишазымнеиуа. Нас ишԥаҟаҳҵо? Арахь дара апарк аиҳабыра рҟынтәи иаԥҵатәуп, азин рҭахуп. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп, ауаа алхтәуп, абри агәаҭара ҟаумҵакәа, зегьы мап ацәыкра усгьы иашаӡам. Дгәаҭатәуп, даанкылатәуп, иҟазҵо, еилазго аԥҟарақәа имхтәуп дызлашәарыцоу, уаҳагьы аҭалара убри амҩа ихы ирхәарц, мап ктәуп, уаҳа днашьҭӡам уахь. Ишԥажәбо шәара ари азҵаара? Еилазго. Аха еилазымго ауаа урҭ рыцҳахоит, аԥҟарақәа еилазымго. Сара исҳәар исҭахыз убриоуп. Иҟоуп убас ашәарыцацәа ҳара иҳадгылоу, избан акәзар, еилыркаауеит, абри зегь зыҟаҳҵо абри абеиара ҳахьчаразоуп. Убри аҭагылазаашьа ҟалеижьҭеи, ара ацәажәарақәа ҟалеижьҭеи ирарҳәон аҷкәынцәа, убри аҟынтә ҭабуп ҳара ҳҳәоит ҳазегьы. Ҳа ҳаилызкааз, ҳусура еилкааны пату ақәызҵо. Ҳарҭгьы пату рықәҳҵар ҳҭахуп, убри аҟынтә иҟалозар, иҟоуп Аԥсны аҭыԥқәа ихышәарацаша, шьапыла ихнеиша, машьынала ихнеиша, убра ишахәҭоу еиԥш, аԥсуа ҵасқәа ишырҳәо еиԥш, ишәарацаратәы, мап рцәыркып ҳәа аӡәгьы сгәы иаанагом. Аха ҳазегь ҳаидгыланы, националтә парк акоуп иҳамоу, убри зԥаҳҵаз иахьа иаҳҳәахьеит аиқәырхаразы. Убри аҟынтә еилыркаартә ҳәа ҳгәы иаанагоит ажәлар убри зегь зыҟаҳҵо. Роман Саид-иԥа, шәара ишәҳәо, шәгәаанагара еилыскаар сҭахын абри азҵаара аганахьала, насгьы абри Риҵатәи амилаҭтә парк иалсны, абнахь ачерқьесқәа рыдҳәыԥш ҳәа изышьҭоу аҭыԥқәа рахьагьы ицаны имшәарыцар, уаҳа Аԥсны имаҷума иахьышәарыцаша аҭыԥқәа? Уи, иаҳҳәап, зыӡбахә ҳҳәо атерриториа 400-бжаки процент иҟоуп Аԥсны, ус еиҿурԥшуазар. Агьи зегьы аартуп ашәарыцара азыҳәан. Сара сҽаласырхәт уи аиқәшәара Бзыԥҭа ианыҟаз, аҷкәынцәа ирҳәаз саргьы исаҳаит. Са сақәшаҳаҭӡам ари апозициа, ашәарыцара амацара акәӡам, амилаҭ парк аҿы абжьысрагьы. Избан акәзар, ауаҩы илақәа иманы, ибџьар иманы, аҳәаа ихаҵанаҟәо амилаҭ парк аҿы дыҟазаауеит. Аӡәы ихы мҩаԥигоит ишахәҭоу еиԥш, ҽаӡәы даҽакала ихы мҩаԥигоит. Аԥстәқәа, уи дара рзыҳәан уи аилкаара амаӡам. Ари дыбзиоуп, егьи дыцәгьоуп ҳәа акәӡам. Иаразнык инеилоуга, инуршәа, уа иаангылаӡом. Ианаанымгыла, иара амилаҭ парк аԥҵан, зегь аиқәырхара, ахьчаразы, ари зегьы ҿиароуп, иаҳҳәап, уажәы жьырныҳәа 10 рзы ашәарыцара аанкылоуп ашәарах азыҳәан. Избан акәзар, ари аӡынра аниаслак, инӷыцлакгьы иаанхаз ацәҵәра иалагоит, рҽазыҟарҵоит ааԥын аҿы, ааԥын азыҳәан рҽазыҟарҵоит. Ари знык иуршәар, ари ашықәс азыҳәан уаҳа иҿиаӡом. Ахыԥхьаӡара иацлаӡом. Ари проблема дууп. Ауаҩы, нас, аӡәы, аҷкәынцәа ухрацәажәо, ҳарҭ, иҳәеит, нас, бџьарла ҳныҟәоит, иҳәеит, ус ҳхы, ҳаԥсы ҳшьоит убри ала, ари иаҳшьо рацәаӡам, егьима, убас, уи, нас, иара итәала аԥхасҭа ду ҟаиҵаӡом, аха иара уа даннеилакгьы, аԥхасҭа иара ихаҭа дахыҟәо иршәоит абна илоу, насгьы аҭагылазаашьа убра убас иҟоуп. Иара зынӡаск ихәыҷуп ари атерриториа. Иаазҭахыз зегь неир, иршьо егьыҟаӡам, зегь дыршәоит, насгьы ҽа моментк ыҟоуп. Абри амилаҭ парк неиҿаҳкаауаз, иара аҳәаақәа убас иаҳӡбеит, Урыстәылатәи Кавказтә ҳәырԥсарра еиҿаԥсо. Уи иаанаго акоуп. Абас аҳәаақәа ахьеиҿаԥсо акоридор аанахәоит, аекологиатә коридор. Наҟәантә, иаҳҳәап, Кавказтә ҳәырԥсара бзиаӡаны ихьчоу ҳәырԥсароуп. Иахьа унеины абас сааҭыбжак улатәар, иуҭаху зегьы адәутәы инаркны иузааиуеит. Зынӡаск иааигәаӡаны иузааиуеит афотоаппаратла иҭухалатәы. Убас ибзианы ихьчо ҳәырԥсароуп. Убри ашәарах зегьы ихыҵны ҳашҟа иааира азыҳәан убас еиҿаԥсаны иҟаҵан, 10 шықәса аԥхьа ианаҳӡбоз абри убас иӡбан, абри акоридор аанахәара азыҳәан. Са убас сгәы иаанагоит, ари апроблема, уагьы исҳәеит, проблемас ишәԥхьаӡозар, аҷкәынцәа иалацәажәаша, иара ашәарыца бзиақәа, шәааины ҳлатәап, пункт-пунктла иаҳӡбап. Иныҟало, шәахьцо, шәахьаауо, иауо, иамуо. Избан акәзар, ари абас иааизаны, зныкала иӡбны, ари ҳаушәышьҭ, ишаҳҭаху еиԥш ҳцо, анахьхьи ҳабжьаланы, анахьхьи ҳцо, ҳаауа акәӡам. Ари ҳарҭ 10 шықәса аԥхьа амҩа ҳазқәылаз, убри ҳақәланы ҳнеиуазароуп. Избан акәзар, адунеи аҿы аҳәырԥсарақәа убас еиҿкаауп, убас еиқәшәоуп. Са моментк, абас епизодк, нас аҳәырԥсарақәагьы, амилаҭ паркқәа са избахьеит адунеи аҿы. Африка, зегьы ирдыруа амилаҭ парк Масаи Мара ҳәа иҟоуп. Ауаҩы, аӡыргара ҳзызуаз ҳнеигеит ҭыԥк аҿы. Амилаҭ парк аҿы ауаҩы ахьча ирахә ихьчоит, асакара далагылоуп, иԥса иманы, иҟама иҟәнуп, ирахә ихьчоит, ажәқәа имоуп, аџьмақәа имоуп. Убарҭ арахә ахьихьчо, агазельқәа, антилопақәа рылагыланы аҳәра иаҿуп. Иара дыркьысӡом, избан акәзар, убас иара асандалиа адына, Апокрышка иалхны ишьуп, аха иеилкаара убас иҳаракуп, абри са истәуп, ари са истәӡам азыҳәан ари са сакьысӡом, ари са истәуп, абри схьчоит, арахь арахә иалоу иара дакьысӡом. Уи исаҭамыз, уи дакьысыргьы ишьыргьы закәанла нас дышахьырхәхо идыруеит азыҳәан. Уи уажәы даҽакаҿы снеир сҭахуп сара. Азакәан закәануп. Азакәан ауаҩы дацәшәозароуп, егьи иаҳараӡак ари аҭагылазаашьаҿы, аҭагылазаараҿы хадарас иҟоу ааӡара. Ааӡара ахьыҟам, акультура ҟалаӡом, азныҟәара ишахәҭоу еиԥшгьы иҟалаӡом азыҳәан. Ҳарҭ закәанла ҳашьҭалар, доусы иахьа ашәарыцара зҭаххо абри амилаҭ парк далсны ицо, аинспектор диваргыланы, абас далганы ахьхьы дганы, нас ушьҭахьтәы дгьежьны днаауа диваргыланы, ҩҭарагь дылбааҳгароуп. Ари нас алшара ыҟаӡам, ари еиԥш аҭагылазаашьа аӡәгьы еиҿикаарангьы дыҟаӡам дунеихаан. Уи азыҳәан ари амилаҭ парк иҳамоу ҳазымтәагь, ари аус администрациа амацара акәӡам изыхәҭоу. Ари зегьы ҳара ҳзыҳәан ибеиоуп, ҳазымтәагь ҳадгылароуп, иаҳхьчароуп, абри ԥшьбеибжак ипроцент атерриториа ари схахәра идуӡӡам, иаҳзымхьчакәа. Ишахәҭоу еиԥш ҳазныҟәароуп, убри ауп акультура иаҵанакуа, аилкаарагьы, апату ақәҵара, аиқәҵара, изҳәаз еиԥш, ааӡарагьы убри ауп. Еилкаауп. Ҳаџьараҭ, шәара анапхгара зышәҭоу аилазаара шаҟаҩы ашәарыцаҩцәа алада? 1000-ҩык иреиҳаны иалоуп, ахацәеи аҳәсеи ԥшьҩык. Аҳәсагьы ыҟоума? Ԥшьҩык ыҟоуп. Нас урҭ зегьы ашәарыцара зҭаххо шәара шәахь днеиуеит, уа шәара ишәҭоит иахәҭоу ашәҟәқәа, аԥышәарақәа ианиҭилак, аԥҟарақәа. Раԥхьатәи аԥҟара уи аамҭа. Хымԥада, избанзар, аамҭа анизымдыруазар, аԥҟара еилеигоит. Ашәарах анышьҭәу, аԥсаатә анышьҭәу, ҩышықәса ааҵуеит уи аԥҟара шьақәҳаргылеижьҭеи, уи имҭикәа иоуӡом ашәарыцаратә билеҭ, азин иоуӡом. Убри иаҳҭо. Уажәы ара Роман Саид-иԥа данцәажәоз ииҳәоз шәаҳауан, ажәалагала иҟаиҵаз шәақәшаҳаҭума? Зегьы ҳақәшаҳаҭуп, аха ашәарыцацәагьы хәыҷык ас унарыцәхасны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа роуп рыбжеиҳараҩык хәыҷык ҳазхәыцроуп. Ара иаҳаркуазар, Риҵатәи, ма Кәыдрытәи иааҳартып, ма даҽаџьара ҭыԥк рзалахап, избанзар, зегьы аркны амҩа ахьыҟоу аҽқәа рыла зегьы зцом, уажәраанӡа исҳәон. Хәыҷык ҳазхәыцып, ҩышықәса, хышықәса ара иаркуазар, даҽаџьара иааҳартып. Избанзар, Кәыдрытәи аиха аҟны убрагь уажәы унеины ушәарыцартә еиԥш азин аҟаӡам, излаздыруа ала, Роман Саидович, иашоума? Макьана уа амилаҭ парк еиҿкааӡам, аха абри амилаҭ парк еиҿаҳкаанӡа уи нас ашәҟәқәа еиқәыршәоуп, иаргьы ус имариам аусуп, аха мышкала иузеиқәыршәома? Ушьҭа хышықәса ҵуеит убри амҩа ҳақәлеижьҭеи. Мышкы зны зегь акоуп, ари милаҭ парк ҳасабла еиқәыршәатәуп. Избан акәзар, хабалак ишуҭаху еиԥш ухы иаурхәо аԥсабара иахьа аҭагылазаашьа ҽакала адунеи аҽаԥсахт. Адунеи аҿы иахьа зегь маҷхо иалагт, иқәӡаауа иалагт. Ҳарҭ иҳамхьчар, даҽаӡә дааны ҳус аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Уи зегь еилышәкаауеит, уи сара иаҳа спатриотны сцәажәаӡом, аҷкәынцәа, ашәарыцацәа, ҳазынтәыкгьы шәарацацәоуп, аха абри хәҷык аԥсабара атәы еилкааны ҳазныҟәароуп, ҳацныҟәароуп, ҽакала ари зегьы узеиқәырхаӡом. Иаҳҳәап, нас, адунеи аҿы ажәлақәа ыҟоуп, ҳәап, алеутқәа ыҟоуп, ачукчақәа ыҟоуп, дара рыԥсҭазаараҿы ашәарыцара ауп, иара лоуп рыԥсы зҭо. Ҳарҭ, иаҳҳәап, иахьа ҳҭагылазаашьа ҽакала иҟоуп. Ацивилизациа ҳашьҭоуп, ҳҳәынҭқарра еиҿаҳкаауеит, ҳара ҳмилаҭ иахьа зегьы ҳахьӡароуп. Ари ныҟаҳамҵа, даҽаӡәы дааны абри аус изыҟаҵаӡом. Насгьы иаҳҳәап, иахьа 10 процент роуп иҳамоу аҳәырԥсаррақәа ихаҵанаҟьо, ихьчо аԥсабара ҭыԥқәа. Ари 25 процент рҿынӡа ишьҭаҳхроуп. 28 рҿынӡагьы шьҭаҳхратә иҟоуп, избан акәзар, Кәыдры абри зегьы хаҵанакуа аԥшаҳәа, амшын аҟынӡа амилаҭ парк иаҵанакыр, ҳарҭ адунеи аҿы аԥхьатәи аҭыԥ аанаҳкылоит аԥсабара ахьчара аҭыԥқәа иаҳаргӡо аҳәынҭқарра еиҿызкааз ҳәа иаҳҳәап, Коста-Рика 25 процент роуп ирымоу. Уи дара аԥхьа игылоуп. Ҳарҭ иҳалшоит убри апроцент ҳаркра. Избан акәзар, иахьа локомотивс аекономикаҿы ҳарҭ иҳамоу атурист иоуп. Атурист дахьнеиуа, ашәаԥыџьаԥ амацара акәзар ибар ииҭаху. Зыԥсы ҭоугьы ибар иҭахуп. Ари зегьы ршәаны иумазар, ибараны иҟоу афотосахьақәа рҿы идҳмырбозар. Абри шәажәа инацҵо азҵаара шәысҭар сҭахуп, Инга Уасил-иԥҳа, шәара шәахь, амилаҭтә парк иаҵанакуа, иара амилаҭтә парк акәымзаргьы, ҳәырԥсарразаргьы, афлора ма афауна бжьызхуа, аԥхасҭа зҭоу, иганахьала иахьатәи аамҭазыҳәан иҟои, дызлахьдырхәуеи, санкциақәас иҟои? Моментқәак абра исҳәар исҭахыз, нас убри ахь, шәызҵаарахьгьы сиасыр сҭахуп. Атуристцәа рзуп изеиҿкаау убри аҟынтә, иара уи абеиарагьы ахьчаразы, ус ҳҳәеит. Аха абри атурист даннеилакгьы абри аҭыԥқәа рҿы ашәарыцаҩ иоума, дара иара баша хаҵа иҟәыҟәа ашәақь хшьны данибалак, ауаҩԥсы дшәоит. Дызшәо, уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа сара схаҭала ишәаны ихьаԥшуеит. Ҳарҭ уажәы ара Аԥсны ҳаҟаны ҳаӷәӷәоуп, доусы иҳавсугьы ашәақь икызаргьы ҳшәаӡом, даҽакала ихы зымҩаԥимго ҳдыруеит. Аха абыржә сара даҽа тәылак аҿы снаганы аӡәы ашәақь иваҵаны дысԥылар, сара сшәоит. Ушәоит, автомат. Автомат, тем более, уи акәзар. Уи адагьы, иахьа ақыҭақәа рҿы ауаа ԥхасҭа цәгьала ироуеит абгақәа, ақәыџьмақәа рыланы аԥхасҭа рырҭоит. Убраҟа зҽаԥысшәар сҭаху, ус рҳәоит, ҳа ҳхысӡом, аха баша ҳнеиуеит, ҳнықәԥшуеит, ҳаауеит. Нас укәша-мыкәша ақыҭаҿы уи рҽеидкыланы, аԥхасҭа ахьроуа уа рҽырзаадмырԥшуа, абри ҳара, убри ҳара ихаҳхьчо убра инеины рҽаԥыршәо, убри иашам ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Убри азоуп ҳарҭ аҳәарахгьы зыҟаҳҵо. Убрысҟак аԥара ақәырӡны, зегьы рҿыцу, еиҿкаауа, ажәлар идырдыруа, нас ҳаҳәны асезон ирҳәо, нас ҳаналаго, еиҭа ҿыц ҳалагома иҟаҳҵац? Убри иашамкәа убас иҟоуп. Убри аҟынтә аҳәара ҟаҳҵоит, ақыҭақәа аилак ахаау, аиҳабцәа ахаау, иааизганы аҷкәынцәа ирацәажәаат, иҟоу апроблема абасоуп, аԥхасҭагьы ҳауа, шәҳадгыл, шәҳацхраа рҳәароуп. Сара ус сгәы иаанагон. Шәызҵаара, Иаԥхасҭа зҭо, иаҳҳәап, аԥстәқәа роума аԥхасҭа рызҭо, аԥсаатәқәа, Убри аштрафқәа ҳәа иҟоу даара имаҷуп. Уи аекологиа комитет аҿы ишьақәырӷәӷәан, убри аҟынтә убригьы иазгәаҭаны иадгылароуп, игәарҭароуп, иаҳа аштраф дырӷәӷәароуп, доусы аԥхасҭа аныҟаиҵалак, еиликаарц абри аԥхасҭа уаҳа даҽазны иҟаимҵо. Уажә иаҳҳәап, Урыстәыла 100 000 инаркны иҵегь еиҳагьы, 100 000, 200 000 еиҳангьы иддыршәоит, иахьынӡаздыруа ала. Ара Имаҷуп даараӡа, даараӡа имаҷуп. Убри иҟан аилагарақәа, аха ирацәажәон, иоурышьҭуан, аҷкәынцәа ирацәажәон, излауала ԥсуҵас, ишырҳәо еиԥш, ԥсуҵас ирыӡбон уи. Аха ус, иара ашәарахгьы убас ирацәаны иҟан, ашәарах рҟәаҟәа иқәыжьны иаауои, ана ҳшәарацеит, ара ҳшәарацеит ҳәа, усҵәҟьагьы аҭыԥқәа, аположениақәа ыҟаӡамызт убас иуҳәоз. Амала, ухнеиуа ухаҩа цәгьала ирацәаны ҳныҟәоит, аполигон ыҟоушәа икаԥсоуп, агильзақәа изеихсоу уамашәа иубап. Убас. Зҵаарак сымоуп, аҳәарԥсара аҟны ашәарыцара ада аҵлахҵәара азин ыҟоума? Аҵлахҵәара азин, ҳарҭ есышықәса акабинет министров ишьақәыргыланы ирыман 300 кубометра, убри абна аҭыԥ алхны, Кәыџба иашҭа, убра аҭыԥ алхны, убри аҭыԥ национальный парк иаҵанакуама? Убри аҭыԥ иаҵанакуеит, аха убри Убра иауама аҵлаҟара? Убри иҟалоит, избан акәзар, убри, иахьӡи, разрешение, ну, азин ҳазҭо кабинет министров, убригьы иҭины акәымкәа, убри зегьы Амилаҭ парк рхы иадырхәоит, амилаҭ парк ҳхы иаҳархәоит. Убас иргылан. Уи ада ҳхы иаҳархәо ҳамаӡами, убри ҳхы ҳамҵар? Сара исҳәап, абыржәы 10 ҩнқәа ргылан апансионат ауаҭҳараҿы. Абыржәы абри ашықәсазы 2000 иреиҳаны аԥсшьацәа рыԥсы ршьеит. Убарҭ рҟынтә зегьы Аԥсны иқәынхо ракәын, маҷк акәын, шәҩык ракәын Урыстәылантә иааз. Убригьы рхы ахархәаразы иара апансионат ауаҭҳара уазҵаауазар, дотационноуп, аха ҳара убри зыҟаҳҵо ҳа ҳажәлар рзоуп. Убри ихы ҳамҵәакәа иаахәар ҳалымшаӡо, убри апансионат злаҳаргыло Уи аҭыԥқәа ихы ҟало ҳа акомитет екологиа инеины аинспекторцәа иршоит. Уи баша дара ихарҭахо, иҩаргыланы абна. Са сгәаанагара шәҭахызар, амилаҭ ҳәарԥсара аҟны аҵлахҵәарагьы ҟалаӡом. Абна аҟноуп ахы аҵыхәа, ашәарахгьы ахы иҟало, аӡиасқәагь ҭабоит, ашәарахгьы уа иубарц иҟаӡам, абна есышықәса ихаҵәаларц. Уи сара иацҵар сҭахуп, иара аположение, иахьа иныҟәырго амилаҭ парк, са сакәын изҩуаз, нас уи сара ҷыдала схы иҭыҩааны иҟасымҵаӡеит, амилаҭ паркқәа рположениақәа рҿы хабалагь иҟоуп. Рубки главного пользования запрещены. Иара амилаҭ парк рхы иадырхәо абна, ҷыдала иалхны аҭыԥқәа, нас 300 кубометр уи зынӡаск имаҷуп. Амилаҭ парк аҿы абна ирымоу, анцәа иџьшьоуп, уи зынӡаск имаҷу процентуп. Уи ашәарыцацәа рзыҳәан проблемаӡам. Ашәарыцацәа иахьа иацныҟәар рҭахызар аԥсабара ахьчара, уи усҟангьы ҳанеиқәшәаз ажәалагала ҟасҵеит. Шәааи, ишәҭаху агәыԥ, ашәарыцацәа алхны, ҳлеидтәаланы, абиологиа аганахьала акәзаат, азоотехнологиа аганахьала акәзаат, ашәарыцара апериодқәа ҷыдала ахқәа рзыҳәан ҳлатәаны ҳалацәажәап аҭыԥқәа рҿы. Нас азнеирагьы. Азнеира иаҳҳәап, аӡын убри аҭыԥ аҿы ихнеир ахьырҭаху, иаҳараӡак иахьа Аԥсны ихаӡын, ихынӡаҵанакуа асы аҳаркра. Уи уажәы, аиеи, ацәыббрак азын, ацәыббра мза нҵәаанӡа унеиртә иҟоуп, уа. Уи иахьатәи аамҭазы узнеиӡом, аха ашәарыцаратә сезон ианаҵанакуа унеиртә иҟоуп, ҭагалан. Абри иацҵар сҭахын, абри ашықәс азы иҟаӡамызт уи аҭагылазаашьа, иҳарымҭаӡеит убри 300 кубометргьы, убри аҟынтә аҵлақәа хҵәаӡамызт. Ижәдыруазар ҳҭахуп, убри аҟынтә ҳаргьы уи ус уҳәан-сҳәан ала са сыла иабазоуп, Риҵатәи аиха амҩа уанану, амашьынақәа уԥылоит амҿы нҵаны. Уи са сыла иабоуп. Черкесско-Полянское лесничество ҳәа иахьыҟоу, убрантә Гагрский лесхоз амҩа рхы иадырхәаны ҳара Убри ауазар ашәарыцара замуеи, убра аҵла хҵәара ауазар ашәарыцаҩ уа днеир замуеи? Ус анакәха, уи ҳаҟәыҵроуп. Ҳарҭ мап шәцәаҳкӡом, даараӡа ҳгәы иахәоит иаҟәырхыр абнақәхра. Азҵаара еилкаауп, абра сара еиҭа даҽа зҵаарак сымоуп, Инга Уасил-иԥҳа, шәара шәахь, нас, аԥсабара ухьчар, иаргьы уахьчоит. Убри инамаданы исҳәарц исҭаху, иахьатәи аамҭазы шәара, нас, амилаҭ парк аусзуҩцәа, анапхгара шәоума, ауааԥсыра, нас, аҵарауаа, ауааԥсыра рыҩныҵҟа, иаҳараӡакгьы аҿар рыҩныҵҟа, абри аекологиа ахьчара, аекологиа абзиабара, аҵакы иадҳәалоу азҵаарақәа рзы аилыркааратә усурақәа мҩаԥыжәгома? Шықәсык ахы-аҵыхәа убриҩы аусурақәа мҩаԥаҳгоит, Аԥсны ихынаӡааӡо ашколқәа зегьы рахь ҳцоит, ахәыҷқәа ирзеиҭаҳҳәоит иаҵанакуа Риҵа амилаҭ парк хықәкыс иамоу, уи адагьы, нас иҟоуп убас, иаҳҳәап, мероприатие, ҳхы ахалаҳархәо, ҳарҭгьы еиҿаҳкаауеит ибзианы. Иара Бзыԥҭа ақыҭа аҿы ҩ-школк ахәыҷқәа еидкыланы, иара Риҵа амилаҭ парк аҟны иганы аҵлақәа даргьы ҳаргьы еиҭаҳҳауан, убас аҭыԥқәа хәыҷык аҵлақәа ахьмаҷыз, убас акциа ҳасабала аус адуланы иҟаҳҵеит. Иҳалшо ала, школк бжьаҳмыжьт, уи адагьы аԥхын ахәыҷқәа алагер ахь иаҳгеит, уи еиҿкаан апансионат ауаҭәҳараҿы, убас излауа ала, иҳалшо ала аус ҳуан. Сара сгәы иаанагоит, абри аус даара ҵак ду змоу усуп. Насгьы, иаҳҳәап, Бзыԥҭа ашколақәагь. Ашколқәа иҟоу рҿы аекологиатә гәыԥқәа еиҿкаатәуп, избан акәзар, ахәыҷқәа дара ахьынӡахәыҷу, абри аус рхы рнапы алакны, рхы азышьҭны ианыҟала, убриоуп ааӡара захьӡу, арҭ наунагӡа абри ирбаз, ирҵаз ала даҽакала аԥсабара иазныҟәоит. Убриоуп иахьа хадарас иҟоу абри аекологиатә ааӡара ҳәа апроцесс, убри рхы азышьҭны, ишахәҭоу еиԥш иазныҟәар, уаҵәы ҽакалагьы ҳусқәагьы еиҿкаахоит, ҽакалагьы ҟалоит. Амҩа ҳазқәылаз абзиаҿ ҳнанагоит, абзиагь ҳбоит. Убри нацҵаны исҳәарц исҭаху, нас, зегьы ижәдыруоуп, ашәарыцара жәытәнатә аахыс аԥсуаа рҟынтә пату ақәын, ашәарыцаҩ иаша ҳәа зхы зыԥхьаӡоз, нас, иара иацуп ахатәы аԥҟарақәа, урҭ аԥҟарақәа еилеигаӡомызт, уи еилазгаз ажәеиԥшьаа лахь ирҭоит ҳәа ԥхьаӡан, ну, нас, зегьы ижәдыруеит, аԥсабара абаланс еилеигаӡомызт, ашәарыцаҩ иахәҭоу, иара ииҭаху, изхара ада еиҳаны ишьӡомызт, уи зегьы, нас, издыруа, иқәныҟәо ашәарыцаҩцәагьы ыҟоуп, хымԥада. Аха шәара шәхаҭа ишазгәашәҭаз еиԥш, нызқьҩык ахьшәымоу, зегьы урҭ аԥҟарақәа ирықәныҟәом. Убри аҟынтә абри азҵаараҿын аилибакаара аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара ҳефир иазыԥҵоу аамҭа ушьҭа ахыркәшарахь инеиуеит. Ихадоу кыр шәҳәарц шәҭахызар, алшара шәысҭоит иааркьаҿӡан, акәымзар азин сышәҭ. Сара исҭахуп, ажәа сышәҭозар. Иахьатәи аамҭаз ааит, убри уаҳа арххара ауӡом. Ҿыц структурак еиҿаҳкаароуп абри ашәаԥыџьаԥи ашәарахқәеи аԥсыӡи иазгәазҭо ауаа, ҿыц организациак ҳҭахуп. Даҽа маҵзурак иахьа. Аиеи. Еиқәыршәатәуп, машьынала, рациала иҟоу абџьар рыҭатәуп, хымԥада, избанзар, ауаҩы абџьар имамкәа днеиуеит абџьар зку иҟны, уи ииҳәо раҳаӡом, ҳаҷкәынцәа абжеиҳаҩык, уи ицәшәаӡом. Шәақәшаҳаҭума рҩыза жәалагала? Са сақәшаҳаҭӡам, избан акәзар, иара аструктурақәа иҟоу ишахәҭоу еиԥш еиқәыршәазар, насгьы абри, иаҳҳәап, акоординациа ҟаҵатәуп. Акоординациа захьӡу ари аинспекторцәа, нас, сара снапала акын издыруеит аҭагылазаашьа зеиԥшроу, аинспекторцәа рҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Иаҳҳәап, рмашьына, ани, ари, амруг иаҭаху зегьы еиқәшәам. Еиқәыршәазар, нас акоординациа, иаҳҳәап, амилициа аганахьала, егьырҭ аструктурақәа, Минобороны инаркны, зегьы аҳәаа зыхьчо, зегьы акоординациа ишахәҭоу еиԥш еиҿыркаар, ари аус ашьшьыҳәа аҽаԥсахуа иалагоит. Насгьы апропаганда ҟаҵатәуп, ауаа ирдыруазароуп, абри ас ахымҩаԥгашьа ихнанаго, ари шхәарҭам, ус ирдыруашәа иҟоуп, аха нас иара иалҵуа ихнанаго рзымдыруагьы рацәоуп. Уи азыҳәан иҟоу аструктурақәа ишахәҭоу еиԥш акоординациа рызуны, иахәҭоу рыҭазар, иахьа ирылымшо аус ыҟаӡам. Еилкаауп, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, ашәарыцаҩцәа, шәара шәдырҩатә еиӷьхааит, ишырҳәо еиԥш, абчара дышәзылԥхааит. Убри аан аӡәгьы ихаимыршҭроуп амилаҭтә ҳәырԥсаррақәа, уи шмилаҭтә беиароу, аԥсабаратә баҟақәа рахь ишаҵанакуа урҭ ишреиҷаҳалатәу. Сара абри ала аефир хсыркәшоит, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа, абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Музыкальный руководитель и дирижёр Кадзути Оно. А в Опера Бастии завершаются показы оперы Жюля Массне «Вертер». Главные партии поют Пётр Бичала и Элина Гаранча. В Венской государственной опере состоится традиционный оперный бал, который в этом году отмечает 60-летие своего возобновления в 1956 году, после перерыва, связанного со Второй мировой войной. В Риме проходит выставка французского художника XIX века Джеймса Тиссо. Жан-Жозеф Тиссо родился в 1836 году в семье торговца одеждой. Принимал участие во франко-прусской войне, после которой в 1873 году переехал в Лондон, где стал учиться искусству гравюры, рисовал карикатуры и писал многочисленные портреты и жанровые сцены. В Лондоне его стали называть Джеймс. После трагической смерти своей возлюбленной художник путешествует по Ближнему Востоку, где создаёт 700 акварелей иллюстраций жизни Иисуса и Ветхого Завета. В 1902 году Тиссо вернулся из Палестины в Париж, где вскоре и умер. Темой для своих картин Тиссо выбрал жизнь высшего класса эпохи промышленной революции и колониализма, привнесшего в повседневную жизнь атмосферу праздничности и викторианской утончённости. На выставке представлено 80 работ из крупнейших мировых музеев. Охрид. Мир цвета и иконопочитания. Много миллионов лет назад здесь бушевали могучие силы. Подземные слои каменной породы сместились, и в земле образовалась пропасть. Вода заполнила глубокую расщелину. Так на территории сегодняшней Македонии возникло озеро Охрид, одно из самых старых и глубоких в мире. Его скалистые берега повествуют о более чем двухтысячелетней истории человечества. Здания в византийском стиле были построены, когда Охрид находился в центре внимания православной церкви. Здесь жили патриархи, епископы и теологи. Архитекторы и художники строили резиденции по их чётким указаниям. Заказчики могли что-то и запретить. Это они решали, как должны быть изображены святые, короли, императоры и боги. До сих пор иконы и фрески говорят на совсем ином языке. Они рассказывают о власти и господстве, о привлечении в церковь верующих и почитании Бога, о революции и победе. Знакомство с живописью на Охридском озере подобно путешествию к истокам средств массовой информации. Наверное, палящее солнце и глубокий голубой цвет неба так впечатлили первых жителей Охрида, что они назвали город Лихнидас, город света. Во времена древних римлян здесь проходил военный путь Виа Эгнация, Игнатиева дорога, идущий через Салоники и соединяющий Римскую империю с Константинополем. Но завоеватели и купцы принесли сюда не только порабощение и товары, но и богатейшую культуру иконописи. Впервые здесь появились искусство и развлечения для широкой публики. Подражая древним грекам, в Охридском театре ставили комедии и трагедии. Позже на эту арену вышли гладиаторы и дикие животные. Публика выкрикивала насмешки или аплодировала. Так решали судьбу гладиатора: убить его или наградить лавровым венком победителя. О бывшем амфитеатре напоминает только его форма. Сегодня туристов со всего мира, приезжающих сюда на фестивали, привлекает современный дизайн. Мозаики первых христиан вызывают чувство кротости и покоя. Проход от крестильной часовни до церкви выложен чудесной мозаикой. Первые объединения христиан превратились в богатые общины. С V века Лихнидас стал резиденцией епископов. Храмы и жилые дома украшены символами тогдашней роскоши и природными мотивами. «Да будет с вами благословение, чье имя Господь Бог», гласят надписи на греческом языке. Авторы мозаик неизвестны. Мозаичные полы невероятной красоты должны были создавать впечатление, что ты гуляешь в раю. Художникам запрещалось изображать богов. Так хотели правящие в те времена римские императоры. Вместо изображения Иисуса Христа мы видим животных и растения, растущие на берегах озера. Авторитет епископов в обществе и их власть росли. Базилика Святой Софии была не только местом смиренной молитвы. Тысячу лет назад верующие открыли в ней доселе неведомый для них мир иконописи. Церковь отменила запрет на изображение святых. Влиятельные священники стали использовать в своих целях то, от чего раньше отказывались. Теперь Христа можно было изображать в образе властелина. Вскоре появились первые изображения Девы Марии с младенцем на руках. Маленький Христос со строгим взглядом, как будто сидит на императорском троне. В споре о личности Иисуса как Сына Божьего иконы Божьей Матери должны были доказывать, что он, как и мирские императоры, Сын Божий. В XI веке шла борьба за власть между византийскими императорами и римской церковью. Византийский спор о том, кого можно было изображать в церкви, императора или святых, продолжался. 50 патриархов, епископов, церковных летописцев в алтарной части церкви. Шесть римских пап в ее пределе. Они смотрят на зрителя, неподвижно сопротивляясь течению времени. В конце концов, Синод разрешил написание икон. Но на них разрешалось изображать только то, что имело отношение к духовной жизни. Реальность была под запретом. Поэтому вместо людей с присущей им индивидуальностью это скорее схематичные фигуры. И виноват в этом не художник, а господствующая тогда догма. Началась война верующих против вуайеризма. В итоге победили те иконы и фрески, на которых главным оставалась духовность, где не было места чувственности. Изображения обнаженных мучеников можно рассматривать как исключение. В XI веке церковная власть Охрида простиралась от Дуная до албанского побережья и пролива Салоник. Базилика Святой Софии достраивалась, появлялись новые фрески. Верующие должны были наслаждаться красотой не только во время службы. Поэтому возник западный фасад. Притвор, отличающийся необыкновенным изяществом, позволил заглянуть внутрь храма. Теперь все могли видеть великолепные иконы и фрески. Кажется, что художников воодушевляли игра красок озера, воды и неба. Это как будто заколдованное сказочное озеро находится недалеко от границы с Албанией. Необыкновенные водоросли изумрудного и лилового цвета придают ему особую красоту. Оно питает своими водами Охридское озеро. Лодка плывет по неподвижной глади озера. кристально чистой, богатой минералами воде нет рыбы. Вода попадает сюда из озера Преспа, которое находится выше. Она преодолевает долгий путь, проход под землёй через известковые породы. Здесь много родников. Вода не перестаёт тихо пробиваться сквозь песок. Райское место на границе между Албанией и Македонией как будто создано для блаженного покоя и погружения в себя. Монастырь святого Наума. Больше 1000 лет назад здесь жил монах Наум. Как-то ему в голову пришла идея размножить Святое Писание. Он стал основателем Охридской школы писарей. Благодаря тысячам писарей Святое Писание смогли прочесть во всём славянском мире. И, конечно, в России. Но из Охрида распространялись по свету не только рукописные книги, но и каноны византийского искусства и церковные песнопения. Их до сих пор можно услышать во время литургии в православной церкви. Иконы Девы Марии и других святых специально повесили повыше, чтобы их не целовали и не дотрагивались до них. Иконы закрывали занавеской и показывали только по праздникам. Церковь требовала, чтобы поклонялись не иконе, а Божественному Духу. Об этом времени напоминают ритуалы православной литургии. Так же, как и тогда, верующие почитают святого Наума как великого славянского просветителя и покровителя Охридского озера. Монастырь святого Наума стал местом паломничества для верующих из многих стран. Для Тодора, водителя водного такси, Охридское озеро — замечательное рабочее место. Он знает, где самое глубокое место, и может показать красивейшие, не сразу заметные места на берегу, куда можно добраться только на лодке. Например, пещерную церковь святого Николая. Здесь фрески написаны прямо на скалах. Несмотря на влажность, они без всякой консервации и реставрации дошли до наших дней. По оценке искусствоведов, им 800 лет. И до этой небольшой церкви можно добраться только по воде. В ней можно увидеть особую фреску византийского периода — Богородицу, кормящую грудью младенца Христа. Её пощадили даже вандалы-турки, когда в XIV веке осквернили святыни этой затерянной в лесу церкви. Они лишили иконы их силы, уничтожив, как им казалось, самое главное. Они выкололи святым глаза. На окраине города Охрида археологи находят захоронения, скелеты и амфоры. Они осторожно исследуют слой за слоем. Драгоценные находки, которым около 2000 лет, быстро отсюда увозят. Здесь идёт реконструкция церкви, которая своей помпезностью должна привлечь паломников и туристов в этот город церквей. Сможет ли эта имитация превзойти сохранившиеся византийские храмы? Нет, в 10 минутах ходьбы отсюда находится настоящее сокровище, жемчужина архитектуры, сенсация. Это церковь святого Климента. Что касается её убранства, то его можно назвать революционным для того времени. В 1260 году была сделана следующая запись. Когда художники Михаил и Евтихий вернулись из Салоник, центра искусств, Они решили нарушить каноны византийской иконописи и привнести в живопись свое содержание. Они перестали быть анонимными художниками и рискнули сделать неслыханное, изменили визуальное восприятие мира и стали выразителями новых идеалов. Они почти 30 лет без устали расписывали стены церкви, руководствуясь новым видением мира. Потрясающие массовые композиции, подвижные лица, изображения в перспективе. Михаил и Евтихий отказались от старой манеры живописи. Они вывели на первый план прежде всего мирское. Это была победа над патриархами и начало новой эры. Переход к итальянскому ренессансу. Режиссёр Моника Ковачич, оператор Кристоф Феллер. Фильм озвучен фирмой СВ «Дубль» по заказу ГТРК «Культура». Долгое время учёные пытались понять, почему одни люди приспособлены к жизни в условиях холода, а другие нет. Для меня холод — это нормальное явление. Вот ждёшь, когда вот первые морозы, вот эти вот, снег выпадет. Загадка морозоустойчивости кроется в особых генах. Вот эта мутация у северян и позволяет им вырабатывать больше тепла, чем у других народов. Но именно холод позволил впервые заглянуть внутрь человека по-настоящему. Лёд, он выполняет функцию консерванта живого. Такой процесс называется криоконсервация. Учёные считают, что в будущем появится возможность оживить таких людей. Документальный сериал «Холод». В среду премьера на нашем канале. С детских лет пел всевозможные мелодии и, так сказать, себя представлял, что я народный артист Советского Союза. К 75-летию Владислава Пьевко. Понимаете, был водителем-ракетчиком, а стал певцом. Знаете, я не пел нелюбимых партий. Все оперы, которые я спел в своей жизни, а их не так много, их всего 25, но они все любимые. Программа «Линия жизни» в пятницу в 22:30 на нашем канале. Я пришёл в квартиру Андрея Дмитриевича Сахарова, во-первых, для того, чтобы познакомиться и попробовать сделать интервью с ним. И как-то сразу у нас возникли, ну, почти нормальные отношения. Почти, потому что мы очень мало друг друга знали. Во всяком случае, я сразу поехал вместе с ним на семинар в ФИАН. Я очень болел за него, очень переживал. Мне казалось, что вдруг там, в Горьком, он что-то забыл. Знаете, это у меня был синдром такого троечника, двоечника, что он вышел из этого научного процесса, но оказалось, что совершенно ничего этого не было. Я сидел рядом с академиком Мигдалом и всё время следил за Сахаровым. Он закрывал глаза, такое ощущение было, что он спал, потом он открывал глаза, потом он смотрел недолго на какие-то диаграммы, опять закрывал глаза. Я говорю Мигдалу: «А как вы думаете, вот он слышит, что говорят?» И Мигдал мне говорит: «Ему ничего не надо, он открывает глаза, видит схему и дальше понимает, о чём речь. Он в конце встанет, скажет, и после него говорить будет нечего». Так оно и произошло. Он встал, сказал, и потом пошёл в кабинет. Большая довольно комната, такая, очень канцелярски обставленная. Из этой комнаты была другая дверь в другую комнату. На этой двери одна табличка была снята, а на второй значилось «Сахаров». Все время, пока Андрей Дмитриевич был в Горьком, этот кабинет был за ним. А след от другой таблички — это след от таблички, на которой было написано «Там». Человек, которого Сахаров очень уважал и которому был обязан тем, что он попал вот в этот проект знаменитый. Дальше довольно занятная была история. Был жуткий какой-то день, зимний. Слякоть, гололед. И Сахаров сел, взял телефон и стал звонить вежливым своим голосом, спрашивать академическую машину, потому что два академика, они вправе были рассчитывать на то, что их доставят по этому московскому распутью домой. Но им машину не пообещали. И тогда я предложил свои услуги. А Олег Мороз, с которым мы должны были делать вот это интервью сахаровское, потому что он написал ему еще в Горький просьбу о встрече, он сказал: «Ты знаешь, ты не бери на себя ответственность. Два академика, гололед». Но я взял ответственность, потому что я понял, что их никто не довезет. И мне было интересно ехать и разговаривать с Сахаровым, с Мигдалом. Сахаров сидел на переднем сиденье, и я такой хитрованский трюк придумал, что я включил магнитофон просто. Неважно, о чем они говорили. Мне было важен вот сам голос Андрея Дмитриевича. Потом я повинился спустя много лет, что я тайно его записал и отдал эту запись в архив Сахарова. Он на меня не обиделся. Мы доехали до дома, я его привез домой, высадил сначала Мороза, потом Мигдала и потом Сахарова. Мы договорились, что я приду к нему, и прежде чем делать интервью, я его буду фотографировать. Это было начало января. Я набрал огромное количество аппаратуры, узкую камеру, широкую камеру, штатив, все объективы. Приехал туда, на улицу Чкалова, все это расставил. Вдруг понял, что у меня ролик пленки всего один. Я искал место, как снять Андрея Дмитриевича. Нашел столик, поставил его там у окна, попросил его сесть за этот стол. У него была перевязана рука, там ничего особенного, просто он вообще все грел, любил все греть. И ожегся. Я его посадил за этот стол и стал фотографировать. Фотографирую, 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 фотографирую. Он мне говорит вдруг: «Юра, в пленке 36 кадров?» Я говорю: «36». «Ну, — говорю, — если намотать самому, можно там 40». Он говорит: «Да. А вы сняли уже 48 раз меня». Я говорю: «Андрей Дмитриевич, в аппарате нет пленки». И открываю ему аппарат. Он смотрит туда, в эту пустую камеру, и говорит: «Зачем вы это сделали?» Я говорю: «Я хочу, чтобы вы перестали меня учитывать». Он говорит: «Я понимаю. Пожалуйста, зарядите пленку». Я зарядил пленку и снял всю пленку, практически один сюжет. Вот с этими руками. На этих 36 кадрах я нашел только один кадр, который мне понравился. Где, как мне представлялось, я увидел того Сахарова, которого, ну, себе придумал или заметил, или узнал. Любопытно, что это был редкий случай, когда эта фотография и ему понравилась. Она довольно долго висела у него дома. Мы договорились об интервью и сделали это интервью. Научная часть, Мороз, он заведующий отделом науки был в литературке, ну и я такую общую часть, общеполитическую. Напечатали мы это интервью на машинке, на хорошей бумаге. И поехал я визировать это интервью в ЦК партии, потому что редакция сказала, что без визы ЦК печатать это интервью мы не будем. Хотя там ничего не было. Впрочем, там был какой-то разговор о конвергенции, но главное, это то, что он сказал мне, что для него важнейшим сегодня вопросом является то, что огромное количество людей все еще по политическим статьям сидит в тюрьмах. То есть освобождение политических заключенных. Я оделся хорошо. Сейчас покажу. Я надел лучшее, что у меня было и есть, мой любимый ватник с медалью за долголетний добросовестный труд, и отправился в ЦК партии. Тогда можно было подойти прямо к подъезду. Сейчас так огородили, что даже и к подъезду не подойдешь. Там стоят такие красавцы. Каракулевые воротники, шапки, шинели, по-моему, шевиот, я не знаю уже, с чего там, шерсть какая-то. И они смотрят на меня, а пропуск-то у меня выписан. Смотрят на меня в ватнике и как-то смущаются. Я говорю: «Ребят, я пришел в Центральный комитет Рабоче-крестьянской коммунистической партии. Поэтому вы не можете меня не пустить». Они, может, после этого аргумента, конечно, меня пропустили. Я пошел к своему товарищу Андрею Грачеву, который работал в отделе пропаганды, и отдал ему это интервью. Задача была такая, и Сахаров меня это просил, чтобы это интервью прочел Александр Николаевич Яковлев и Горбачев. Судьба, будет она напечатана, не будет она напечатана, это уже второе дело. Не так уж было важно. Они там стали читать это все. Пока они читали, я пошел в буфет. Уже, правда, без ватника, но все равно видно было, что чужой, посторонний человек. И купил там сосиски очень хорошего качества. И недорого. С этими сосисками я вернулся, и Грачев мне сказал: «Ты приходи через пару дней, и мы тебе дадим ответ». Через пару дней я пришел, и ответ был такой, что и Яковлев, и Горбачев прочли интервью, что они считают, что печатать его преждевременно, но те требования, которые Сахаров предъявил государству в этом интервью, по крайней мере, часть из них будет выполнена. И в феврале были выпущены политзаключенные.